Sanctify yourself, for tomorrow the Lord will do wonders among you. Kaitor borokno norok sanctify wngdi, khwnani bagwi Kaitor norokni bisingo tei uanamasingcha samung khlai hwnwi samani. Aboni bagwi Kaitor norokni bisingtwi Sodor North Baptist Association as well as Sodor North Baptist Sikla Bodolni bisingo kwbangma uanamasingcha samung khlainani muchungo. Aboni bagwi Kaitor norokno chongkha, ang poito khaio. Ani bagwino tini lukurokni bwskango tei Kaitorni bwskango ang norokno swngna muchungo. Norok o swngmanino ri khai ridi, ri khai ridi. Ani bagwi borok for 3 years, 2021 ni simi 2024 jora borokno ba bongni tenure ba bong jora, aboni bagwi borokno o jorani bagwi circle rok, SNBSB ni borok rok, chwng joto motha rok borokno chongkha, aboni bagwi chwng borokno kok kaisa thani swngano. Ang tabuk swngano, norokno je chongmani, obo Kaitor chongmani no hwnwi norok gode gosi? Hambai. Chini SNBA, SNBSB no charwi kisa tini tei thansa khe twi dul thani norok twi dulna gode gosi? Ang norok chwng thansa khe tonglai chwng SNBA no tisanai. O jora hamya phurbo, kaham phurbo chwng obono bagwi chwng chaitoknai Kaitor je phan rwsa. Ani bagwi Kaitor chwngno phan rwkhai, chwng oboni bagwi tiyar tongo. Oboni bagwi defense khlainani, bui swbaina phaikha khe oboni bagwi chwng bachanani. Chwng oboni bagwi kubui kubui chini merarokno chwng protection khlainani bagwi Kaitor chwngno chongkha hwnwi norok poito da khlai? Hambai. As a sign of chwng dol khai tongnai hwnwi norok kiching norok yak romlaidi, norok kiching je romlaidi, as a sign of thansa khe tonglaimung, jotono romlaidi. Norok jotono jani jai tongnai romlaidi, Kaitor thani yapharwi norokno chwng yapharnai, sanctify khlainai, Kaitor norokno twi dulmani bagwi. Kaitor bini phola kiching inspire khlaithung, jate chini SNBA no bebak tabuk twi yaphar phai tongo. Mane doba kotor phai tongo jorao charwi tisanani bagwi Kaitor norokno chongkha, aboni bagwi Kaitorno belai hambai, norokno bo o jaga phaimani bagwi belai kheno Kaitorno hambai ma rwo. Subraiyungno jora belai kheno hambai ma rwo. Tamo kapkha Kaitor borokno chongkha. Apha Joshua jephuru bini bororokno sanctify khlaima hai apha Kaitorni borokno spirit bai khe khlai. Borok sacrifice khlainani nongkhorkha. Aphani muchungo borokno, aboni bagwi borokno twi tongdi. Aphani saimani chini association ni je tabuk bumthai choli tong, aboni bagwi abo borokno thani yaphar. Nwng phan rwkhe borok obono protection khlai mano. Obono tisai twi twi mano. Borok obono tisai chari mano. Apha Kaitor bo borokno aswk phan rwkha, ang borokno hambai. Aphani borokno twi duldi, nini spirit bai khe control khai. Apha chini association tabuk chwng biyango thang tong, Apha Kaitor abo borok, borokni bisingtwi chari tisadi. Twi duldi, chini sikla sikli bodol sikla rokno, chini motha rokno, Apha Kaitor borokni bisingtwi bengjaknani bagwi Apha Kaitor borok tei phan rwkhlai sidi. O Apha borokno 3 bochorni bagwi borokno chongwi rwkha. Apha Kaitorni o jorao nini phola bai khe twi dulwi borok jate chwngno kaham khe bengwi twi manani bagwi Apha Kaitorni borokno phan koksini sidi. Apha borokno nini thani yaphar sanctify khlai di Apha Kaitor borokno. Agi je swpano wngthung Apha Kaitor je mani wngkha, ta borok kwtal khe swmai tangwi Apha Kaitor. Tini norok o lukuni bwskango tei nini bwskango borok kok rwkha Apha Kaitor nini chongmani no hwnwi. Ani bagwi borokno nwng chwngno chongmani twi dulwi manani bagwi a phan borokno rwsidi. Bebak nini thani yapharo, Sirima Jisu nini mungwi sa. Amen. Norok jebai rwpai khe norok thangwi mankha. Hambai. Chwng e je borok Pha, Sajla tei Phola Kwtharni bising borokno yachak kha, Kaitor hambai. Hambai. Aboni ulo norok tola rok tei second step.